Hola, ¿qué tal a todos? Los saluda Mauricio González, otra vez aquí, como siempre, de su canal Navajas Suizas México. Bueno, vamos a continuar con la clase que se quedó a medias la otra semana. Ahora sí que los amigos argentinos nos apoyaron mucho con la información, con todas las cosas y queremos aquí continuar con esa clase. Vamos a decir rápidamente, vamos a tener estas algunas navajitas vintage que vamos a tener aquí para poder ver los modelos. Vamos a recordar rápidamente que, como dijimos en el primer número, en la primer columna o la primer pues serie de números, en la parte de las centenas solamente tenemos 1 y 2 y el 1 y el 2 es para 1 Philips y 2 sacacorchos, y de ahí vamos a ir partiendo. Bueno, vamos a ver por ejemplo esta navajita que es de 84 milímetros. Es una navaja de 84 milímetros que si vemos que tiene solamente dos capas. Sus herramientas base sería el número 34, el sacacorchos es el número 2. Entonces esta sería una 234 y como es de 84 milímetros sería el número, perdón, la letra K, o sea 234K esta. Que sería una Tourist. Ahora tenemos esta otra navaja que también tiene solo las herramientas base y en lugar de sacacorchos tiene Philips. Entonces sería 134K porque tiene el Philips, y la K, repito una vez más, porque tiene de 84 milímetros. Esta es otra navajita que mide 84 milímetros y que también tiene dos capas, pero esta tiene herramientas de cacha y la U. Entonces esta sería, digamos, es el mismo modelo, lo que les estaba diciendo. Perdón, no, ya me estoy, ahorita les explico eso. El mismo modelo en 84. Entonces tiene una letra K. Esta sería la 234, recordando que puede decir esta es una Tourist. Esta Tourist es la 234K porque tiene 84 milímetros, como les digo, y esta es 234K, pero aparte AU. La AU, recordando que es porque tiene anilla y porque tiene herramientas de cacha. 234A y 234AU. Ahora vamos a ver. Tenemos aquí esta navaja. Les voy a ir diciendo, ojalá lo puedan ir pensando. Es una navaja de 84 milímetros que tiene tres capas, sacacorchos. En las tres capas obviamente tiene tijera, tiene herramientas de cacha y la U-Bail o la argolla en U. Por decirlo así, esta, si se fijan aquí tiene la lima de uñas largas, sería, por decirlo así, una Climber Small con lima de uñas larga de los años 50, pero su número va a ser 235 porque tiene tijeras, 245, perdón, 245 porque tiene la lima de uñas larga. La 235, déjenme buscar una, esta es una Climber Small, una 235, tiene sacacorchos, 235U, y esta
es igual, pero con limas de uñas largas. Entonces cambiaría a 2.45. En este caso K. ¿Están de acuerdo? No dije las herramientas para que ahorita no se hagan bolas. 2 climber small, una con lima de uñas larga, 2.35 U y 2.45 U. En realidad esta sería 2.45 AU por la presencia de herramientas de cacha. Entonces el modelo en sí es los primeros números 2.35 y la presencia de herramientas vanilla no cambia el modelo, solamente en ese momento la navaja que estamos estudiando, pero el modelo sería 2.35. Ahora esta es otra navajita que es una Saltzman, o podríamos llamarle una Super Tinker Small. Si esta es 2.35, esta Super Tinker Small o Saltzman sería, porque tiene Phillips, 1.35, perdón, ya me estoy hasta haciendo bolas yo. Es que estaba viendo aquí otra navaja. 1.35, 2.35 y 1.35. Y como tiene argolla sería esta de la izquierda, 2.35 U, y esta sería 1.35 U. Por poner un ejemplo, vamos a ver otra navajita. Esta también tiene capas, 3 capas. Esta es de 91 milímetros. Tiene herramientas base. Y al centro, la tercera capa es una sierra para madera, sacacorchos. Entonces, de acuerdo a lo que vimos la otra vez, el 37 quiere decir que es abridores más sierra. Sería una 2.37 esta navaja. Repito, 2 por el sacacorchos y 37 por las herramientas base y la sierra para madera. Y ya completando con la argolla sería una 2.37U. Vamos a ver ahora. Quiero ir en orden. Ojalá nos dé tiempo. Vamos a ver esta navajita. Es una navaja de 4 capas. Tiene tijera y sierra. Ay, ya se me atoró el guante. Tijera y sierra de 84 milímetros y Phillips. Esta pues básicamente la conocemos como Artisan. Si lo vamos a describirla lentamente, es 1, tiene Phillips. Entonces el número empieza con 1. Tiene tijeras y tiene sierra. Sería 1.36. Y como es de 84 milímetros, es 1.36K. La famosísima navaja Artisan. A ver, vamos a ver si hay una. Es que agarré de todas. Y ya aquí esta es. Déjenme ver qué tamaño tienen estas. Bueno, estas son grandes. Quiero ver otras de 84. Esta. Es una navaja de 84 milímetros. De entrada tiene Phillips. Entonces empieza con 1. Tiene obviamente las herramientas base, abridores
¿ya? Y hojas. Ajá. Tiene tijera. Tiene sierra. Si fuera así nomás, podríamos pensar en 1.36. Ajá. K. Por la K, repito, porque es de 84 milímetros. Y como tiene lima, la lima es la letra M. Entonces esta navaja sería una 1.36 K por el 84 milímetros, KM por la lima, A por las herramientas y U por la argolla en U. Entonces tenemos una Craftsman Small, que en realidad es la 1.36 K por 84 milímetros, KM por la lima, A por las herramientas y U. Por la argolla en U. 1.36 KM A U. Aquí tenemos una Huntsman Small. Bien viejita, por cierto. Esta tiene lima de uñas largas, como podemos ver. Tiene sacacorchos, entonces es 2. Tiene lima y tijeras. Perdón, sierra y tijeras sería 2.36. Pero cuando vemos que tiene la lima de uñas largas, cambia a 2.46 K A U. 2.46 K A U. Vamos a ver una de las grandecitas. Vamos a ver. Esta es una Champion. Tenemos dos, Champion A y Champion B. Recordando que es la mismita, pero una con sacacorchos y una con Phillips. Vamos a ver. Esta sería 1 porque tiene el Phillips. Recordando que tienen todas esas Champion de esa época tienen la lima de uñas largas, sería 1.46 por la lima de uñas largas y la sierra, y la tijera. 1.46 M por la lima, F por el sacacorchos, A por las herramientas y U por la U-Bail. Entonces estamos hablando que esta es una 40 con la lima, 6 con la tijera y la sierra, F M A U. Espero que se me entienda. Le estoy señalando obviamente con el dedo las herramientas que definen el nombre. Vamos a ver esta rápido también. Esta tiene sacacorchos, es otra Champion, es una 2 por sacacorchos, 40 por la lima de larga de uñas, 2.46 de sierra y tijeras, F M A y U. ¿Qué otra navaja tenemos aquí? Yo quería no hacer el video largo y ya me estoy prolongando. Esta es una Ranger viejita. Una Ranger sesentera hermosa, por cierto. Esta vamos a definirla. Es una 2. Como no tiene lima, 2.30 y
1, 2, 36. Ajá. M, A, U. Ajá. Yo creo que lo vamos a dejar ahí. Después vamos a hacer otro video, pero si les explico más, creo yo que nos podemos hacer más bolas, hasta yo que de repente ya me confundo. Pues quiero agradecer a ustedes su apoyo, su participación en los comentarios, agradeciendo a todos pues los que nos escriben, que son pues de Argentina, nuestro amigo de Subtenauta Sax, Juan Manuel Sosa Licudes, Suizas y más Suizas, de España el amigo Aitor, a Carol, agradecido siempre con ustedes, a Waldo de Chile, Douglas Hernández, José Rodríguez, Luis Acosta Horacio de aquí de México, Comatoro, Charlie EDC, Yeti EDC, Federico Almanza de Bogotá, Alex Sema, Javier Sánchez de Ciudad de México, Comatoro también es de España, se me olvidó mencionarlo, Maxi Blasco de Argentina, Mariano González, José de Anda, Inoxi Swiss Knife, Rubén Hernández y muchos otros más que nos escriben, no puedo mencionarlos, agradezco y espero seguir con su apoyo y comentarios. Les mando un abrazo y chao chao.